بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah. Hati niya, misan pa isab unu na hati niya musiba. Apabila in pangatayan ta ikhlas karna' sin Allah Tabaraka wa Ta'ala, masi-masi awn nusra, awn tabang dayn ha Allah Ta'ala, kiyakita' niya katu'. Ayaw ta na istorihun in manga yadtu, magsukul na kita hati niya na-solve in musiba. Mari kita pa amu in ganta' hisadaka ta ha waktu ini. In nabanu-banu ku, in topic di katu'taniyu ha waktu ini, amuna in mas'uliyatul aba. Wala' talaga itu na topic diya, way? Way pa. In hati sin mas'uliyatul aba, amuna in manga parakala' patut pangasubuhan sin Allahu Ta'ala ha manga maas tungud pa manga anak nila. Manjari pagga in bulan taniyu Ramadan ini, bukun na man pasal niya in subay pagbicharahan. Bang awn buli rapat subay ta tuud pagbicharahan in manga parakala' taga parsugpatan iban sin agama, bisan ha lawm sin bulan ini pagka saut-sautan ta in manusiya' baba hati niya ikhlas in pangatayan nila umalup iban dumungug ha manga parakala' himumungan tungud agama. In mas'uliyatul aba, mataud. Mataud yan subay ingatun sin kita manga aba, manga maas, taga anak, atawa kan misan wayruun pa anak, amu in nagpaplanu na huminang anak, subay yan pangadjian mu na, bang unu in manga mas'uliyatul aba, supaya hati niya in kita saddiya, makasaddiya kita tumunay sin manga yadtu. Kahallian ta in manga dan atawa labayan, ka-failure ta bang kita asubuhun sin Allah Tabaraka wa Ta'ala tungud pa manga pamilya. Muna-muna, mismu sadja ha dan pagpahambuuk ha usug iban babai, awn na yan patut asubuhun sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ha manusiya'. Sabab ha tungud sin pagpahambuuk ha antara' sin usug iban babai, naglamud-lamugay in antara' sin din iban sin sakapat. Pagga in kakahinang sin manusiya' ini, awn yan dayn ha din, awn yan dayn ha sakapat. In maksurun ta ha kalimat din, amuna in manga sara' manara' dayn ha Allah Tabaraka wa Ta'ala subay paawnun. Adapun in piyagngānan sakapat, amuna in manga parkala' hidugang sin manusiya', hipang-decorate nila, hipagmannis nila, atawa hipagpalingkat nila sin manga kakahinang nila yadtu. Na in problema ha manusiya' atawa ha manga Muslim, bang makasobra in sakapat dayn ha din, makalabi, in yan asubuhun sin Allah Tabaraka wa Ta'ala in manusiya'. Kitaun ta dayn di, bang unu naman in manga parkala' lamud ha piyagngānan din. In piyagngānan din lamud ha yan. Mula-mula, subay kawaun in ikhlas, in baya' sin usug iban babai. Pahansipak-hansipak sila. Lamud pa dayn ha din, subay awnun in mahar. In tanda' niya magparman in Allahu Ta'ala, وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. In manga yadtu dalil, sabunnal tuud in pagmahar, hambuuk dayn ha piyawajib sin sara' sin agama Islam. Damikkiyan subay awnun in saksi'. Apabila tiyawnun in usug iban babai, subay awn saksi', adakala in kaawnan nila subay upat, laung sin Shafi'i rahimahullah, adakala manjari bisan duwa, laung sin kaibanan madhahib. In manga yadtu din, part sin din. Damikkiyan lamud ha din, subay paawnun in ijab iban qabul. Amu in rukun sin nikah. Paawnun in ijab iban qabul. Lamud pa ha din, subay makahati in manusiya' ha katilibut. Supaya sila di' mainu-inu, bang mayta' in usug yaun iban sin babai yaun mag-agad-agad na. Bang nila wala' kiyahatihan bat in yaun nakapaghambuuk na, pag-inu-inuhan sila sin tau mayta' sila mag-agad-agad. Lamud pa yan ha din, in subay kaw magpahati. Ha kawman sabunnal in anak mu, hati niya taga bana na atawa kan taga asawa na. Damikkiyan lamud ha din, in magbaranya'. Baranyaan mu in kampung, sasuku amu in baytun mu, lamud pa yan ha din. In manga yadtu din. Sumagawa', mataud duun siyamun sin manusiya', bukun lalamud ha din. Biya' sin manga maglami-lami sobra, maggawa' kaw manga combo, maggawa' kaw manga pangalay, bang manga tempo nakauna, manga gabbang, manga biyula, in manga yadtu bukun na din. Bukun na din. Ha tempo bihaun, kumawa' kaw manga organ, in manga yadtu bukun na din. Bukun na din. Sumagawa', in hukuman sin manga parakala' ini, kitaa in kahalan mu. Bang in kahalan niya, di' ra magkangi' in din yadtu, makajari kaw bisan sumangun sin manga sakata ini. Haganta' amu in bukun hikamudarat iban bukun hikaproblema, bukun hikahunit kaymu. Amu in bukun mahinang sabab katinggalan in manga yadtu, amu in manga din, mapadaggu' mu in manga sakapa. Amu yan in linungun sin Muslim, ha tungud sin kakahinang nila, ha pagpahambuuk usug iban babai. Sabab bang sawpama mataud bid'a, mataud marugtul, manga parakala', bukun na kabayaan sin sara', lagi' lumamma na in kabayaan sin sara', hati niya, mahaman-haman in kabayaan sin sara', malaggu' in bukun kabayaan sin sara', awn waktu in eko niya, duun maawn ha manga anak. Sa' di' ta ma-fix laung ta, bihaini bihadtu, sumagawa', baytaan ta in baran ta, in Allahu Ta'ala magkahandak, bang awn dugtulun ta sara' niya, awn marugtul ta sara' niya, masi-masi awnun niya in eko atawa kan in sambatan sin tau gimba, agus sin parakala'. In manga yadtu subay ta ingatun manga ummat Islam, in piyangadjian ta, in pangadjian ta bihaun, mas'uliyatul aba, tumagna' kita dayn ha style sin pag-build sin family. Pag-build sin family. Ubus man yadtu nahahambuuk na in usug iban babai, awn duun mapatut subay hinangun sin sila. Amuna in manga sunnat, siyunnat sin agama, siyunnat sin Rasul. Mataud yan, ikut-ikutan. Laung sin manga sila ulama nakauna, bang sila maapang pagdabiya, magmaap, in manga ini, bukun ta sabbutun unu bang unu sa pangadjian ta. Pangadjian ta. Bang sumuuk in usug pa asawa, bukun sumuuk biya' kasuuk sin maapang pagdabiya, dugaing sattuwa, dugaing makhluk. In manusiya' ini makhluk ini sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, taga pangannal, taga akida, taga hukuman, taga aturan, subay magad aturan. Lagi', subay nila basahun in duwaa atawa magniyat sila, اللهم, laung sin duwaa nila, اللهم جنبنا وجنب الشياطين ما رزقتنا. O Allah, hati niya mikipatilibun kami, iban hati niya mikipatilibun kami ginhawa-baran namu', iban sin amu in hirijiki namu', hirijiki mu kamu', bang mayan di' hati niya laburan sin saytan. In maksud ha ini, Bang in usug atawa kan in babai di' na misan magniyat, pagkunsumpun isa, gumuwa' in manga anak nila, hati niya biya' manga hantang malayu' dayn ha hindu' sin Allahu Ta'ala, lumayu'. Awn waktu taksirun sin Allahu Ta'ala. Mayta' isab in manga anak niyu di' na magkabihan, ha waktu kamu timagna' huminang atawa kan maglangug-langug sin langug niyu, kalupahan niyu aku, wala' kamu bisan simabbut kāku', wala' kamu bisan nangayu' kāku', na liyangguran kamu sin saytan. Awn waktu maasubu kita sin bata', mayta' aku ama', ina', di' magkabiha ini, dayn kaymu isab wala' niyu aku, wala' mu piyarayaw atawa wala' mu iyagad in sunnat sin agama Islam. Wala' pa ini kiyatapik diin, wala', alhamdulillah. Damikkiyan, mahuli dayn didtu, awn tuud yan lugal. Awn tuud yan tampat pagduwaa ta tungud pa anak ta. Pagpangayu'-ngayu' ta tungud pa anak ta. Kiyadungugan niyu, istori sin tafsir, ha Suratul Mu'minun amuin, ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة. Di' ta na maanahan, kahatihan niyu. Iban awn hadis mamayta', support sin ini, in nyawa sin tau, hisangun pa baran nila, apabila mag-umul ha lawm tiyan 4 bulan hangkan 100 adlaw. Manjari in tampat sin duwaa sarayaw-rayaw, amuna in waktu wala' pa kiyasangun in nyawa. Lugal dakula' ini, iban lugal marayaw ini, sangkaun mu in duwaa mu, pagpangayu' mu pa Allahu Ta'ala, amu in di' pa hisangun in nyawa. Mayta'? Sabab karna' bang hisangun na in nyawa, paagarun na sin Allahu Ta'ala in kadar iban janji'. Pagsangun sin nyawa, paagarun na sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala in upat kalimat. Rijiki' niya, iban amal niya, mangi' marayaw, gantaan niya, sukud niya, mangi' marayaw, iban kasurgaan niya, iban kanarkaan niya. Paagarun na sin Allahu Ta'ala, ha waktu hati niya sangunun in nyawa. In ijaza sin manga ulama, lagi' in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, labi tuud marayaw in manga duwaa ta, sangkaun ta ha di' pa hisangun in nyawa, pasalan sin wala' pa kiyabutang in kadar iban janji'. Bang yadtu makbulun sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala in duwaa mu, sarang-sarang, pagbutang sin nyawa, asal na tiyayma' sin Allahu Ta'ala, di' na siya magbutang pakaralan iban janji' ha anak mu, pamangi', amu in pamarayaw na sadja. Amu yadtu in ijaza, hati niya manga ummat Islam, sari na in biya' manga kalalasan taniyu na kaibanan ini, di' na sa ini magguna, nakalandu' na, sumagawa' mataud pa manga kaanakan ta wala' pa nila na-experience in manga ini. Wajib nila ini, hati niya ingatun, iban wajib taniyu ini hipagpatuntung kanila. Mas'uliyatul aba. Di' ta na sugsugun kaniyu in duwaa hi Hana. Hana amu in ina' sin Sitti Maryam. Taga duwaa siya. Ha waktu niya sung hipagpurus in Sitti Maryam. Zakariya alayhi salam, taga duwaa siya. Ibrahim alayhi salam, taga duwaa siya. Katan-katan yadtu manga kanabihan taga duwaa sila. Unu in duwaa nila, bang man duma sukud marayaw, sukud dunya iban labi awla sukud pa akhirat, in manga tuu nila, in manga anak nila. Damikkiyan, hikatu manga ummat Islam. Siyara' ha maas. Apabila piyag-anak in bata', in anak nila. Mula-mula, subay nila bangan, dayn ha taynga tuu, iban subay kamatan dayn ha taynga lawa. In manga ini, sunnat dakula'. Unu baha' in maksud, hangkan yadtu subay mahinang, in kabayaan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wayruun pa kadungugan sin bata', unu bang unu suwala, unu bang unu tingug, subay tuud in muna-muna kadungugan niya, amuna in lapal kalima. أشهد أن لا إله إلا الله. Iban sin أشهد أن محمدا رسول الله. Mayta'? Awn himumungan, in kalimat ini, كلمة حق. عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث. Bukun ka kaw, bang kaw bakas dumikil. Awn sa yan bichara mu laung mu, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله. In hati sin كلمة حق, kalimat sabunnal, عليها نحيا, duun kita subay mabuhi' ha lawm sin kalima yan. وعليها نموت, iban duun kita subay mapatay ha kalima yan. وبها نبعث, iban sabab sin kalimat yan, kita biyuhi' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala pa dunya ini. Na manjari, sabab sin lapal niya laung niya, عليها نحيا, duun kita mabuhi' ha kalima yan, hangkan na subay mu papabangan in anak mu, subay mu papakamatan, supaya wayruun kadungugan niya unu bang unu tingug atawa kan suwala, muna dayn ha kalimat ini. Supaya siya mabuhi' ha lawm sin kalima ini. Na sumagawa', in kamatauran dayn kātu'niyu, hinangun in parkala' ini sa' wala' na kiyabutang ha waktu niya. Hati niya, similang in bata' sin mahinaat, ampa na kakamatan subay manga puas asal. Na mayta', yadtu pa in imam nanabu, yadtu pa in imam ha laud, yadtu pa in imam ha lawm kabun niya. In panghati ta, subay na man hi imam in patut kumamat ha bata'. Bisan hipanday makajari. Sari bang kamat pagsambahayang, bang pagsambahayang, bang bukun da usug di' yan manjari. Sumagawa', bang bang atawa kamat, para ha bata' ba'gu iyanak, bisan in panday bang bukun da ha lawm sammal, manjari siya kumamat, manjari siya magbang. Para hadja in bata' yadtu, maagad in kabayaan sin sara', wayruun kadungugan niya muna dayn ha katan, muna dayn ha la ilaha illallah, iban sin Muhammadur Rasulullah. Ayaw na sagaran in imam, bang yaun pa ha tabu, ayaw na hi Bilal, ayaw na hi Sibang Siyu, subay na hinangun sin hisiyu-siyu dayn duun supaya maagad in maksud sin sara'. In panghati sin nakauna, bang kaw maluhay kubdaan, na wala' kaw kiyakamatan. Bang kaw yan maluhay kubdaan bihan laung nila, ay biya' kaw sin way kiyakamatan. Na bukun bihadtu in maksud. Damikkiyan, subay hinangun sin maas in pag-aqiqa. Bukun sa yan haqiqa. Aqiqa. In hati sin aqiqa, zabiha. Subay ikaw sumumbali' kambing, ha adlaw pag-anak ha anak mu. Bang wayruun kambing sumbay'un, na didtu na kaw ha adlaw hikapitu. Dayn ha kiyapag-anak kaniya. Bang wayruun pa dayn ha adlaw hikapitu, kalu-kalu kaw manga kahulitan, na didtu ha adlaw hika-14. Bang wayruun pa kabakan mu ha adlaw hika-14, bisan didtu na ha adlaw hika-21. Na, bang wayruun na kabakan mu didtu, na, kunu-kunu na hati niya, asal in parkala' yadtu bukun wajib. Sa' bisan bukun wajib, bang tungud awn da, atawa kagausan da, masi-masi yadtu pangasubuhan kaymu sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, atawa pangasubuhan kaymu sin anak mu. In case in maas mu patay na, ha wala' niya kaw naakika, bang kaw umakika sin baran mu, in manga yadtu, tabang mu ha maas mu. Itungun sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, tabang mu ha maas mu, bang kaw umakika sin baran mu. Ha wala' kaw naakika sin maas mu. Lamud pa yan pangasubuhan ha maas, subay niya pi'an in anak niya ngan marayaw. Bang in ngan sin anak mu ngan Yahudi, atawa kan ngan Nasarani, atawa kan ngan Majusi, bukun ngan amu in kilahun sin Islam, ikaw in maas asubuhun sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ha adlaw mahuli. Mayta' laung niya hambuuk kaw imam. Ngiyanan mu in anak mu hi Francisco, unu na yan? Hambuuk kaw hadji. Maap, ampun daw ya. Hambuuk kaw hadji. Ngiyanan mu na in anak mu hi Rojas. Mayta' tuud biyasaran mu. Hambuuk na kaw tagapanghati laung niya ha agama. Hati niya, ngiyanan mu na in anak mu hi Mary. Sarayaw-rayaw yadtu Maria, mayta' yadtu manga Mary pa. Kita' mu, in manga yan, pangasubuhan yan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ha manga maas. Subay kitaniyu mapatung di ha parkala' ini, bang awn buli rapat, bang awn manga anak kaniyu, Nakadandu' ngiyanan Yahudi, bang awn pa didtu labayan, marayaw, subay yadtu pindahan in ngan. Hangkan na in manga tau nakauna bang sila maghajji, magpinda sila ngan. Magpinda ngan. Na sumagawa', in kitaniyu isab, amu in way nakapangadji' sin sara', bisan da in ngan niya marayaw na, pagdatung didtu, pindahun na man. In ngan niya Ali na pindahun na man. In ngan niya Ahmad na pindahun na man. In aturan ini manga ummat Islam, bang kaw maghajji, in ngan mu ngan Islam na, ayaw mu na pindahi, bukun na itu parkala', bukun na itu pangabutang kaymu. In patut subay mu pindahun, bang in ngan mu ngan, bukun ngan Islam. Misan pa hati niya bukun kaw ha paghadjian, baran mu na ka, anak mu na ka, bang kiyanganan mu sin ngan bukun Islam, mapatut mu pindahun bisan kaw bukun pa paghadjian. Na sumagawa', way lugal mu, sabab mataud yan, pitna lagi na ha manga census, ha manga katan, luba' na bang kaw laung ta, ini mataud manga katas mu, na subay yan manga kuan ibu ampa yan mapinda. Sumagawa', bang kaw makapaghadji kahatihan sin manga parinta, bang kaw maghadji asal ini kaw magpinda ngan. Bukun biya' diin in hunit niya. Biya' hādtu manga ummat Islam. Damikkiyan pangasubuhan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ha manusiya' tungud pa anak niya, ha adlaw pagdihil niya ngan ha anak niya, subay niya babungan in anak niya. Babungan tuud, in sunnat. Amu tuud yan sa kusug-kusug sunnat, subay babungan in, hati niya katan bulbul sin buhuk niya. Na unsa tuud timbangun. Diin-diin didtu in iban niya magsali in buggat niya, timbang bulawan, atawa pilak, subay hipagsadakka. Na manjari in kita, naagad ta ini magtimbang sa dugaing wala' ta kiyabutan ha pamumutangan kaniya. Unu in maksud sin bichara ku, wala' ta naagad ha kiyamutangan kaniya. In maksud sin bichara ku, ampa kita magtimbang, subay in anak ta piyag-anak ha bulan Sappal. Bukun buhuk niya in timbangun, baran niya tuud. Baran niya tuud. O yadtu, unu-unu in iban niya nagsali, iban sin buggat niya magsali, lahing, unu-unu na bugas, katantan, amu isab itu in hipagsadakka. In yadtu, maagad ta in sunnat sumagawa' bukun ha tarika. Mataud sa in maagad ta sunnat sa bukun ha tarika. Mataud maagad ta sunnat bukun ha tarika. Magtimbang kita, in tarika sin Rasul, timbangun in buhuk, iban bulawan atawa pilak. Diin-diin in iban niya magsali, magbalance, amu yadtu in hipagsadakka. Iban, bukun na man subay, ampa timbangun subay iyanak ha bulan Sappal, asal bihadtu in sara' sin Rasulullah, unu-unu bulan subay timbangun. Bihayan. Na in manga yadtu, patut hinangun sin maas ha anak. Damikkiyan, patut hinangun sin maas ha anak, al-khitan. Al-khitan amuna in laung sin English, amuna in pag-circumcision. In manga yan sunnatul fitra, awn parakala' ta bihaun biya' manga bukun marayaw lilingun sin Islam. Mataud kita magpa-Islam ha bukun Muslim. Ampa in bayta', katan-katan pakaradjaan relevant pa agama, ayaw kaw magpahinang bang bukun ha Muslim. Bang bukun ha Islam in agama. Magpakawin kaw, di' kaw manjari magpakawin bisan pa biya' diin na in ingat niya bang bukun Islam in agama. Magpasumbay kaw kurban, magpasumbay kaw akika, ayaw kaw magpasumbay kanila, magpasumbay unu-unu bang bukun Islam, bang bukun Islam in agama. Katan-katan pakaradjaan relevant pa ibadat atawa pa agama, di' kaw manjari magpahinang ha bukun iban mu hangka agama, iban mu hambuuk akida. Amu yan in parkala' ta bihaun, problema ini. Awn miyatay. Ayaw kaw magpahugas ha patay mu ha mayt mu bukun Islam in agama. Ayaw kaw magpaputus sin mayt mu ha tau bukun Islam in agama. Ayaw kaw magpasambahayang ha tau Bisan pa siya maingat sumambahayang salatul janaza. Bang bukun Islam in agama niya, ayaw kaw magpasambahayang sin janaza mu ha bukun Islam in agama. Ayaw kaw magpakubul ha bukun Islam in agama. Makajari kaw magpakali, sa' magpakubul ayaw. Manjari kaw magpakali, tangganan mu, kalian kaku' in lupa' ini. Pagkubulan ku anak, okay na. Bisan siya unu na. Magpakali yadtu. Sa', bang maabut na hati niya, magbutang na kaw sin janaza, di' na kaw manjari magpabutang sin janaza mu, bang in tau yan bukun Islam in agama. Katan-katan pakaradjaan, hinang sin Islam, ayaw kaw magpahinang bang bukun hati niya ini, bukun Islam in agama. Para kamu di' na manga subu. Biya' diin tuwan magpahinang aku masjid, engineer bukun Muslim. Bang hadja kaw magpatindug masjid, okay kaw magpatindug masjid, bisan engineer bukun Muslim. Magpahinang. Sa', bang mag-imam na kaymu, bang magsambahayang, ayaw na kaw magpaimam kaniya. Bukun na siya Muslim. Biya' da sin hantang magpakali yadtu, manjari kaw magpakali bisan bukun Muslim, bang way maraak dugaing, sumagawa', bang magbutang na sin janaza, ayaw na kaw dumaak magbutang sin janaza mu, bang bukun Islam in agama. In parkala' hati niya in manga ini, mapatut ini subay risilsun marayaw, hati niya magpa-circumcise ini, bang awn buli rapat, pagka in parkala' ini, relevant ini pa agama Islam, sunnat sin agama, bukun kaw magpahinang, hinang yan sin bukun na Muslim in daakun mu. Di' na kaw manga doktor, manga unu-unu na maingat. Damikkiyan manga ummat Islam, ha tungud sin tarbiya. Pagtarbiya nafsiya. Ayaw kaw magpatarbiya anak mu ha bukun Muslim. Sawpama mabaya' kaw magpaipat. Ayaw kaw magpaipat anak mu ha bukun Muslim. Bang kaw magpaipat sin anak mu ha bukun Muslim, ampa siya painumun gatas bukun halal, ampa siya painumun sabaw bukun halal, ampa siya painumun unu-unu bukun halal, di' maasubu sin Allahu Ta'ala in bata', ikaw in maasubu ha adlaw mahuli. Mayta' piyapaipat mu in anak mu ha bukun Islam in agama? Wala' mu ba kiyahatihan in kaunun, in pagkaun, subay malilay in pagkaun sin Islam iban sin bukun Islam? Bang kaw magpaipat ha manga hawnu-hawnu na, subay kaw pi nurse Muslim, doktor Muslim, bukun kaw magpaipat way pasalan, supaya in anak mu di' mapakaun nila sin kaunun bukun halal, sin inumun bukun halal, ikaw in asubuhun sin Allahu Ta'ala ha adlaw mahuli, bang awn mapasud sin manga tau pa baran sin anak mu bukun halal, ikaw in maasubu, di' pa yadtu maasubu in bata'. In yadtu ha tungud sin tarbiyatun nafsiyah. Damikkiyan ha tungud sin, bang nila bang sila malaggu' na, subay kaw mabasag magnasihat ha anak mu. Subay kaw mabasag magnasihat ha anak mu. Agara in style hi Luqman ha pag-anak niya. Hi Luqman, way hundungan. Ha pagnasihatan hadja ha anak niya. وإذ قال لقمان لابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Ayaw kaw magsirik, anak. Sabunnal in pagsirik, anyaya dakula'. Laung hi Luqman, يا بني أقم الصلاة. Patinduga in sambahayang, O kaw anak, laung hi Luqman. وآت الزكاة, iban dihil kaw zakat. وأمر بالمعروف, iban dumaak kaw pa hinang marayaw. وانه عن المنكر, iban langkaw dayn ha mangi'. Subay ta ayaw duhungan in manga ini, hinang ta ha manga anak ta, dum adlaw. Ayaw kita mangandul ha guru nila, ha mastal nila, subay tuud kita in umbul hambuuk. In manga mastal yadtu, in manga guru yadtu, hati niya, obligation nila hadja, bang ta pasurun kanila mangadji' atawa mag-school, sa' bang bukun, bukun da obligation nila, kita in tag-obligation, amu in maas sin manga anak. Hadith sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, مروا أبناءكم بالصلاة وهم أبناء سبع. Diyaak kita sin Nabi Muhammad daran magnasihat ha manga anak ta, daakun magsambahayang bang sila makaabut umul 7 tahun, iban subay na sila bugaun ta bang sila makaabut umul 10 tahun, di' pa sila mabaya'. In manga ini, manga ummat Islam, pangasubuhan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala ha manga anak ta. Damikkiyan, bang makaabut sila sangput na subay mag-asawa, atawa makaabut na in babai, sangput na in idad, mapatut na magbana, dahun ta magbichara. Anak, unu in kabayaan mu? Mabaya' kaw magpusung na sin pangadji' mu, sin pag-iskul mu, atawa mabaya' na kaw mag-asawa? Dungugun ta in anak. Bang laung sin anak, "Ama', di' aku makasandal bang di' aku mag-asawa. Pangatasan ku, bisan di' ku na maubus in pangadji' ku, bang man mu aku mapaasawa, bang aku di' mapaasawa mu, kalu-kalu aku makalanggal haram." Amu yadtu in subay agarun mu bang kaw taga kuwan na. Bang kaw awn-awn na kawasa. Awn na gaus. Bihan tuud in pag-anak. Bang agarun ta in ijada sin agama Islam. Sabab karna' in kabugaan sin agama, in sin sara'. Apabila in anak ta di' ta maasubu, ampa masipug ha maas, ubus yadtu, huminang siya sin hinang mangi', ha wala' ta naasubu atawa wala' ta hati niya nara magbichara, wala' ta na-consult, masambit kita ha pangasubu sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala ha adlaw mahuli. Dayang, ini kaw bihaun, 20 tahun na in umul mu. 23 tahun na, 23 tahun na. Unu in pikilan mu? Lanjalun mu in hinang mu yan, in pagpangadji' mu atawa unu na? Bihan in Arab bihan. Bihan. In manga parkala' ini bukun ta ini kabiyaksahan. Sa' in bissarahun ta sara' sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Supaya kita di' masambit atawa kan di' maasubu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga ummat Islam, lamud pa pangasubuhan sin maas tungud pa anak ta, jagahan ta in style nila, ha pagdara nila sin pangalta' nila, ha pagdara nila sin baran nila. Sawpama in anak mu magsinsin, asubuhun mu, jagahan mu. Unu na man in piyanggastuhan mu sinsin mu. Na, baytaan niya sa kaw yan. Na, bang in bayta' niya kaymu marayaw ra, na, okay. Bang in bayta' niya kaymu marayaw, pagkita' mu di' makaun sin akkal mu, di' makaun sin akkal mu bang tungud hayaun sadja, di' makaubus 2,000, di' makaubus 5,000. Subay mu tuud asubuhun. Bukun da ka kaw yan magnapaka pa kangian. Bukun da ka kaw yan anak magpanayam aku. Bukun da ka kaw yan anak magsiyapu, mapamudariya. Way da isab makahinang mayta'. Bukun da ka kaw yan anak mag-inum makahilu. Bukun da ka kaw yan anak magkusug, magtabiya', maap ampun, mag-date-date iban manga anak sin tau. Bukun da ka kaw yan. Subay asubuhun ta. In anak ta, check upun ta in anak ta. Subay check upun ta. Sabab, baytaan ta in ginhawa-baran ta. Katan-katan parakala' tungud sin manga nasabbut yan. Di' yan muna maasubu in kapitan, di' yan muna maasubu in mayul, di' maasubu in unu bang unu, in maasubu mismu kita ama' niya, iban sin maas niya. Subay awnun ta in pag-check up ha manga anak. Awnun ta in pag-check up. Hangkan na isab nagparman in Allah Tabaraka wa Ta'ala ini, tungud bang ikaw in magdihil sin sa ha anak mu. Laung sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ini, والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Manga manusiya', apabila sila magdihil napaka, di' sila magpalabi, di' magpasobra, iban di' isab sila, hati niya magpakulang. Sawpama anak mu magpangadji', anak mu mag-iskul. Subay tuud check-un mu marayaw, pila in gastu niya. Pila in gastu niya, estimate ta, amu hadja tuud hikattu mu kaniya. Ayaw kaw magpalabi tuud. Sabab bang kaw magpalabi tuud, usalun niya in labi niya yan, bukun ha maksud. Na masi pa kaw asubuhun sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ayaw mu isab di' paabuta bang awn da. Bang mu yan di' paabutun, ampa in anak mu mangdada, asubuhun da isab kaw sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Hangkan na yadtu in hulihan sin parman, وكان بين ذلك قواما, subay in kaawnan ta sarang-sarang. Haut sin magliskut landu', iban haut sin amu in mag-asak landu', magmusiba landu'. Mataud yan manga ummat Islam, pangasubuhan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala, katu'taniyu, manga maas bang maabut na in adlaw kiyamat. Na, baytaan taniyu in ginhawa-baran taniyu, in manga anak taniyu isab, hangkan subay marayaw in pag-ayu ra kanila, makatabang yan katu' bang ha adlaw mahuli. Sumagawa' in tabang nila katu' yan taga sara'. Bukun in katan anak makatabang ha maas. Bang in anak mu, naparuli niya in katan karayawan, iban simannang in life niya ha dunya, nakapag-agama siya marayaw, sabab sin lugtu' mu iban sin effort mu, pagdatung ha adlaw mahuli, di' yan bahagiun in amal niya kaniya iban kaymu, sumagawa', hati niya, dihilan kaw sin Allah Tabaraka wa Ta'ala special pahala, sabab karna' hangkan siya nagkasali sababan mu. Mataud nagpaham, Ha kahaba'-kahaba' in anak niya mag-amal, kabahagian siya sin amal sin anak niya. Di' yan mabahagian amal. Naubus in sara' sin Allahu Ta'ala, من عمل صالحا فلنفسه. Hisiyu-siyu huminang sin marayaw, para sadja ha ginhawa-baran niya. Sumagawa', bang tiranan makaingat huminang sin amal in anak mu, sababan mu, na, dihilan kaw sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala tungbas marayaw, sabab karna' baysun sin Allahu Ta'ala, hangkan siya maingat mag-amal, sababan dayn kaymu. Amu yadtu in kamaksuran sin hadis laung niya, ولد صالح. ولد صالح. Di' mabahagi' in amal, sumagawa' dihilan kaw sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, hati niya ini pahala special, sabab sin amu in lugtu' mu ha anak mu. Na sumagawa', bang in anak mu, wala' mu piyaluli marayaw di ha dunya, bukun marayaw in kaayuran mu kaniya, na amu pakatabangun niya kaw, bisan yaun taksirun niya kaw. Bang mu siya lawagun, maguy yan dayn kaymu. Hangkan na sampay nasabbut sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala, nakapila ta ini isab, biyalik-balikan iban sin manga kaibanan kaguruhan, biyalik-balikan nila. Bang ha adlaw akhirat laung nila, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Tiyap-tiyap hambuuk tau, pabuyan niya in taymanghud niya, ina' niya, ama' niya, asawa niya, anak niya, لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه, in makatabang ha tiyap-tiyap hambuuk tau, amuna in manga parkala', manga amal ibadat, bakas piyaglugtuan nila, ha jaman nila pabuhi' ha dunya. Hangkan kitaniyu manga ummat Islam, subay bukun na man in lugtu', lugtu' pa kansiyu-kansiyu sa' mismu baran taniyu, iban sin manga anak taniyu, dakula' in subay lugtuun taniyu, ha tungud sin manga kaanakan taniyu, manga ummat Islam. In aturan ha tungud sin usug. Yari in ijaza sin Allahu Ta'ala ha manga kababaihan. Laung sin Allahu Ta'ala ha manga kababaihan, laung niya, إذا أتاكم من ترضون دينه. Bang kamu laung niya diyatungan tau, usug, maana niya usug, magmaksud ha family niyu, ha anak niyu, atawa kan ha taymanghud niyu, hisiyu-siyu na dayn ha family niyu babai, bahasa maksud asawahun. Ampa pagkita' niyu in pag-agama nila, satisfied na kamu. Iban sin pangaddatan nila, satisfied na kamu. فزوجوه. Na, taymaan niyu na. Ayaw na kamu magpataud parakala' subay awn manga piyahini, piyahini, katantan. Ayaw na. وإلا, bang niyu pa yan di' taymaun, mataud pa yan laung niya manga demand-demand, biyahini-biyahini, piyahunitan niyu sila. تكن فتنة في الأرض. Mahinang niyu yan pitna ha babaw sin lupa'. وفساد عريض, iban mahinang niyu yan kabinasahan. Hati niya, sibu'-sibu' da in maana sin pitna yadtu, iban sin فساد عريض. In pangannal ta, awn manga pag-iyanun sin manga kaibanan magbibichara laung nila crisis. In crisis ini maana niya gutum. Masigpit in kabuhianan. Amu pa rin magkasigpitan in way pag-usaha. Misan in mataud pag-usaha magkasigpitan. In way kabbun, misan pa in taga kabbun magkasigpitan. Na unu amu yadtu in pag-iyanun crisis. Ha pamaham sin kaibanan, in crisis ini magsabab hadja dayn ha bang wayruun pag-usaha sin tau, bang wayruun gadji sin tau. Sumagawa', ha pangadji' sin Islam, awn hambuuk sabab mapaawn sin Allahu Ta'ala in crisis ha lawm kawman, bang hinangun sin manusiya' addat. Bisan da sila tudjuhun sin tau marayaw, mataud pa liku'-liku' nila. Mataud pa manga dayman-dayman nila. Laung nila, "Kuwan ba, subay bihaini bihadtu." Tiranan umatras in dayn ha sipak, di' kagausan, di' makagaus. Ampa in piyangayu' yadtu, bukun na labud ha dīn. Ha manga saka parakuman. Ha saka parakuman. Na malaingkan, bang in di' kagausan dīn, di' kaw tanyahun sin Allahu Ta'ala. Unu ta in maksud sin din, bang di' kagausan? Sawpama ungsud. Piyangayuan mu in usug, bihaini. Normal. Bukun da mataud. Na bang di' kagausan sin usug, bang kaw umatras, di' kaw magdusa pa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Din yadtu. Laung mu na unu. In ikaw, magsambahayang da ka, mag-agama da ka. In tau yan mag-agama da. Na laung sin Ansel, in tau yan bukun mag-agama. Bisan kaw umatras, di' kaw asubuhun sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sa' bang kaw umatras, na, subay daw niya kamu magtiyaun hangkarum iban hangkaadlaw, ha? Subay kamu kumawa' organ, bang di' kamu makagaus na atras kamu. Na umatras in nakausugan. In dayman yadtu bukun din. Bang umatras sila, atawa di' manjari in manga yadtu, parkala' sin manga bihadtu sabab, amu yadtu in kugdanan sin bichara sin Rasulullah, وإلا تكن فتنة في الأرض وفساد عريض. وفساد عريض. Hangkan na manga ummat Islam, subay jagahan sin manga Muslim in manga parkala' ini, hatulun ta in pag-agama, hatulun ta in kahalan sin sara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manjari manga ummat Islam, kalu-kalu awn manga pangasubu, asal yaun na tarasaw-tarasaw aku, ini pugtulun ta ra in di' in mumungan, sabab duun gumuwa' in pagpangadji' atawa kan in ilmu', duun ha pagpangasubu. Openun ta bihaun in pagpangasubu, relate pa manga topic ta. Iban biksa sampay sa makaguwa'-guwa' na, dihilan ta waktu sabab bang ampa ta dihilan subay masuuk magdisagtu, awn waktu magka-late na isab kita. Sumagawa', ukawun ta in pagpangasubu. Di ha ini, kalu-kalu way awn, way matarrang, way mapasti, na supaya hati niya, mapapasti yari sila, mataud da isab didtu mabangkasu, magpapasti sin manga parakala'. Katu' ituan moderator, kalu-kalu awn mabaya' mangasubu, manga parakala'. Bismillahirrahmanirrahim. Yadtu na in amu laung ta na lecture niya. Dihilan kita ini utuud mataud waktu magpangasubu. Sabab na biya' na sin agi, amu in sarayaw-rayaw ilmu', amu na in, awn amu in pagduwa-ruwahan ta yadtu, iwa' bihan. Na, amu in kamu sawpama, awn butul niyu ha pasal ilmu', na pangasubu na kamu, ukab na in pangasubu. Issue kaniyu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikum. Din sini tuwan magiyakan daw kita ruwangan. Kalay ku pa in, iye, bang niya patay. Ubus, jay pinapandi subay siya mag-agama Islam. Manjari agama Islam in tahati we', di' kami makahati asal subay ta hinangi' in rukun sin Islam ini. Na, kuwe'itu kahekkahan ku kasi sibu' te ku ini kami bahi-bahi. Bang ini ame' patay, iye me' maghahaturin, magpapandihin, iye me' magsambahayang luhul, pag-asal iru nambahayang. Na, ini, ini pakaradjaan sa iyan. Iya, iya, ini padalepon. Ini, pagki agama Islam itu sabut tuwan, na simun subay magsambahayang, lime rukun subay hinang. Ubus na sa iyan, ku bang iru sambahayang min luhul, pag-asal kai, hekka kayu sehan, ubus iyan, maghatul sin patay itu. Di' tabiya' magmaap isab, kaw anu. In pangasubu sin hambuuk tuwan, Allahu yahfazuh. Pagka laung niya in panghati ta, ha pamaham ta, in pagngānan agama Islam subay tuud perfect mahinang niya in katan pagdaakan. Manjari ha topic ku ha ini duun, bukun in maksurun subay na man perfect mahinang in katan pagdaakan. Sa' bang mayan Islam in agama, wayruun ha lawm niya agama niya dugaing dayn ha agama Islam. In maksud, bukun siya Katoliko, bukun siya Protestant, in agama ha lawm atay niya asal agama Islam. Mahuli dayn didtu, aturun ta. Bang sawpama in pagdaakan mu kaniya, in siyuku' mu kaniya magsuchi, na hati ha in tau yaun. Bang makaingat ta isab pa siya sumuchi. Bang di' ka. Na bang sawpama bisan siya Muslim, di' siya tuud maingat sumuchi, na ayaw kaw tuud magpasuchi kaniya. Ayaw kaw magpasuchi kaniya. Sa', bang siya maingat sumuchi, maingat siya mag-istinja, maingat magjunub, manjari mu hipasuchi kaniya in mayit mu. Atawa, hipasambahayang mu na in mayit mu. Kita in tau. Bang in tau hati niya bukun na di' kita ha ini. Bang sawpama pagkita' in tau, bukun sanitiyasa, di' magsambahayang, bukun sambatan sin Malayu sahari samalam, ayaw kaw magpasambahayang sin mayt mu kaniya. Amu pa hati niya kasambahayangan niya, in iban niya bisan na in baran niya, wala' niya kiyasambahayang. Biya' na tuud sambahayang ko. Amu in, subay tuud siya lima waktu. Oo. Subay siya lima waktu. Bang kaw magpaputus sin janaza mu, na kita, in tau yan maingat siya mamutus magtawas sin saput, maingat. Bang isab siya maingat da, katuy. Bang man Muslim in agama niya, kaingatan in aturan sin pagsaput, papasaputa in tau yan, in mayt, ha kaniya. Damikkiyan magkubul. Bang tau ra in, bang maingat da in tau yaun, mamutang sin mayt, ha lawm sin liyang lahad. Kaingatan niya ulu in sara, kaingatan niya katan, katuan, hati niya ini papasanggul kaw kaniya. Bisan bukun perfect in pag-ibadat niya. Bang man hati niya in agama niya, Islam, wayruun ingatun niya agama, wayruun kannalun niya agama niya, dugaing dayn ha agama Islam. Sa' ha pagsambahayang hadja yadtu, subay tuud siya sanitiyasa sahari samalam, sa' parkala' sambahayang. Subay tuud isab ma-perfect na in sambahayang, ampa mu manjari hipasambahayang kaniya in mayt mu. Magsukul tuud tuwan. No. Sino pa? Apa, apa? Biasa lang si mga kabataan ini. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Miyan, ambat ku magyapun balik. Bismillah, bismillah. Si atag pa in nagtasabbut sin pagkawin. Manjari kuitu, bang niya magkawin kahinang pangaddatan, maghalga' ulgan in 10,000. Manjari imam mangawin lay, inurungan duwe magkawin in 20 pila. Ini la'i si hukuman lay, la'i mahapin 20 pila pangurung lay atawa pangurung in 10,000 manga pangurung lay. In kawin, in piyangasubu sin tuwan, laung niya nasabbut ta mahinang ta issue biya' sin mahinang ta misal biya' hin pagtiyaun. Nag-order siya, laung niya organ, nagbayad manga 4,500. Ha waktu basahun in kawin, magdihil siya ha imam kawhaan pilak da. In hukuman niya sahih, in kawin sahih, way parakala'. Apabila hati niya mahinang in ijab, iban kabul, saksi awn, dumihil ini rida in wali sin babai, in parakala' pagkawin sah yadtu. Sumagawa' asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala ha tungud sin alta' yadtu. Asubuhun kaw sin Allahu Ta'ala. Laung sin Allahu Ta'ala, laung sin Allahu Ta'ala, المال مالي وأنت مستخلف فيه. In alta' kāku', laung sin Allah, piyasanggul ta hadja kaw kumaput sa dugaing mu buhi'. Mayta' laung niya, dihilan mu in mag-organ 400, 4,500. Mayta' siyadakkahan mu in imam kawhaan pilak da. Biyaba' mu tuud laung niya in agama. Piyababa' mu tuud laung niya in kakahinang sin Rasul. Piyababa' mu in kakahinang sin agama, dayn ha kakahinang sin pupun agama. Amu yan. Bang in kawin yadtu sahih, way parkala'. Bang maagad in aturan sin nikah, sahih in kawin. Sa' parkala' dugaing in pangasubuhan kaymu sin Allahu Ta'ala. Ha pagbutang mu na sin pilak yadtu mayta', piyalaggu' mu in bukun agama, wala' mu piyalaggu' in agama. Amu yadtu. Biya' diin nagpus niya. Asubuhun na kamu sin alta' sin Allahu Ta'ala, amu in piyabus kan atawa piyarungun kaniyu. Na, kuy daw kamu. Bang nakapakay in alta' yadtu. Na biya' yan, ha? Ay, sure, aba, di pa mabasa ini kuwan sin manga bata'. Basta na. Hati niya pangasubuhan nila na katuan. Unu in kamat sin bata'-bata'? Bang magkamat bata'-bata', unu in kamat niya? Kamat kasambahayang? Oo. Biya' da sin kamat sambahayang. Yadtu na, ha, ikaruwa. Biya' da sin kamat sambahayang. Yadtu na, biya' sin amu lang kamat sambahayang. Pag'ubus ta, unu in hinangun, bang sawpama pag-anak na in bata', unu in hinangun ta muna. Magbang ka atawa pa dungugun ta sin shahada? Magbang na, atawa magparungug sin shahada? أشهد أن لا إله إلا الله. Atawa magbang na muna, amu in biya' kima. Na, bang, in ngiyanan ha lawm sin kitab bang, iban iqama. Sumagawa', in maksud didtu, kalimat أشهد أن لا إله إلا الله, iban أشهد أن محمدا رسول الله. Amu ra yadtu. Di' hadja yadtu ngānan shahada, pagka bang addressun shahada, na shahada da in kuwan. Biya' hadja, supaya isab di' magsibu' iban talqin. Pagka hangkan na subay talqinun in tau bang mapatay, ha? Pasalan sin, وعليها نموت. Manjari supaya isab di' magsali', in pagtalqin mu ha tau mamaid-maid dayn ha dunya, iban sin ba'gu dumatung ha dunya, hati niya bang na in awnun iban sin kamat para hati niya, di' magsali' iban sin amuin kuwan yadtu. Sa' amu na yadtu in maksurun sin sara', amuin kalimatus shahadatayn amuin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Yadtu, ha? Hati niya ha bang yadtu na yadtu, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Di hati na bus niya, hati na kalamud na didtu, yan sadja siya bang. Sa' didtu na magdungan na pa sila manga barkada. Biya' timbul mo. Sibu' da tuwan, sibu' da. Bang dayn ha kuwan niya, bang dayn ha taynga niya tu, kamat dayn ha lawa. Babai iban usug. Awn manga ulama, bang usug bangan dayn ha tuu, bang babai kamatan dayn ha lawa. Sa' ha lawm sin kitab yadtu, babai usug subay duwahun, bang dayn ha tuu, kamat dayn ha lawa. Hangkan sa niya. Biya' duman na kaw na tuwan ang biya' panghati. Ini biya' parkala' Islam. Na di' ku kahatihan suhun ku na in nagasuhu ini. Ulit. Tulis ba yun lang to? Yari ba, bus Islam, amu in biya' laung na ka. Na. Hati niya bang siya nakapagpa-Islam na ha dugaing agama. Ha dugaing agama Islam siya. Kaya dalil na laung ta na. Pag-ubus ta mawn na turid jarihun atawa magpa-Islam ka siya. Magtuy, ha, Muslim na. Hati niya bakas siya bukun Muslim. Bakas nakapa-Islam siya, ha bukun Muslim. Na biya' unu, masa yadtu, bang di' masa, magpa-Islam siya, magpin pa, amu Islam in agama niya. Tuli ba, tuli? Hati niya, naka-Islam ka na ini, bukun agama Islam. Na, Islam na siya. Pag-ubus unu, bang yadtu sa pamari manjari, mag-Islam na siya, ha, duun ha, laung ta na Islam na amu in tau, agama niya Islam. Biya' kaya niya. Bang sawpama, bang sawpama awn pa nakapin, na sunnat isab siya magpa-Islam magbalik ha Muslim. Na sumagawa' bang wayruun na nakapin na unuhun mu ra kuman. Tinggal da kuman subay na siya magtawbat pa Allah Tabaraka wa Ta'ala. In parkala' kiyalanduan asal da yan maapun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn sa biya' aduk sa wapan. Ha? Awn sa biya' aduk, in doktor, ito lang na bukun agama. Doktor lang. Amu sa, amu sa. Subay doktor Muslim. Subay doktor Muslim. Hisiyu pa rin kaniyu? Ito pa. Nakauna in Muslim tagna', biya' sin manga imam Islaman sin imam. Ampa yadtu hati niya na way ra parkala' niya. Asal da siya makaniya nahinang in sunnat ha Islam. Amu hadja yadtu bang magtuy siya nahinang sin bukun Islam, na subay bunglawan sin ha Islam. Bang yadtu kiyatagnaan sin Islam way parkala'. Kasi ko, unay na. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Awn ini wakil kamu, jadi aku ini. Tungud sin kahalan sin taga anak kakalayuan ha abroad. Unu ba tuwan da didtu in pangasubu, manjari ba magwali in maas, ha tatkala piyangasawa in anak didtu ha kalayuan ha abroad. Hari, amun way nakahadir in ama', makajari ba ha magdesisyon na in ama' dayn di laung na pabanahun na in anak dayn didtu ha kalayuan atawa kan di'. Ha pangita' sin manga ulama, makajari. Makajari. Sampay aku nasabbut ku kaniyu, kiyapangaruhan ku tuud yan didtu ha Saudi Arabia. Ha jaman ku didtu, pila hadja in natiyaun didtu, alhamdulillah. Sampay awn bakas natiyaun ku dayn ha Lupa' Sug didtu na magbana. In magparas sin wali niya hi Ayatullah pa Tuan Imam Yaqub Ismi yadtu, aku ra in nakatabu. Sa yan, ha pangmandu' sin manga ulama. Basta awn wali, bukun tuud hinang-hinang, asal naug da dayn ha simud, dayn ha ihlas pangatayan sin amuin wali tuud, makajari bisan sila naglalayu'. Duun nakalabay na ha text, labay ha telegram, labay ha sulat, labay ha unu-unu, basta bukun tuud hinang-hinang asal jati tuud dayn ha amuin wali, makajari taymaun sin sara' in wali, bisan bukun ha laung ta nagsusuuk iban sin amuin anak niya iwalihan. Insya Allah. Hisiyu pa, ampa ta mabasa in sulat ini, paulihun ta in sulat. Bismillahirrahmanirrahim. Awn ini pangasubu, tungud sin pagkakasabbut mu kaina akika yadtu. Jadi, kunu' bang sawpama in bata' pag-anak bihan, hati niya, di' ba sa lumugay matay da siya, unu akikahun pa yan? In sara', bang siya labay makanapas pa, mapatut siya subay akikahun. Sumagawa' bang biya' sin amuin nahulug yaun, atawa pagguwa' niya dayn ha lawm tiyan sin ina' niya, wala' siya nakanapas, magtuy siya dimiretso. Laung sin manga kaibanan ulama, bisan di' akikahun in bihadtu kahalan. Awn hadja kabayaan ku ripaynun hangkari. Akan na tuwan, yadtu cancel na tuwan. Awn kabayaan ku ripaynun hangkari pasalan sin pagpinda sin amu Islam khitan, dayn ha Muslim tagna' pa bukun Muslim. Awn didtu sarat niya. Bang sawpama hangkan mu pindahun, bakas na kaw Islam sin imam, tiyempu nakauna. Hangkan kaw magpa-Islam ha bukun imam, ha bukun Muslim, laung mu, wala' yadtu tiyayma' sin Allahu Ta'ala in ka-Islam kaymu sin imam. Subay ampa taymaun sin Allahu Ta'ala, subay hati niya kasigundahan mu, in yadtu di' marayaw. Ayaw kaw tuud mag-i'tikad, hikatangī' kātu'niyu, bang awn kakahinang sin Islam, kabunglawan pa sin bukun Islam, amu yadtu hikatangī' kātu'. Di' yadtu manjari. Sumagawa', bang laung mu masa na in hukuman sa, in aturan didtu ha amuin, maap da kuman. In kabayaan mu, subay maig in yaun, ampa wala' na paig sin imam katan, makajari yadtu. Kalu-kalu bang madtu pa doktor awn anesthesia, mapaig in, mapaig yadtu katan, bukun dayn ha lawm mu, wala' tiyayma' sin Allahu Ta'ala in nakauna, makajari yadtu, makajari. Amu hadja yadtu subay kita careful didtu, bang awn ha lawm ta, wala' tiyayma' sin Allahu Ta'ala in nakauna, biya' diin wala' tiyayma', padahal amu ima siya in imam, sumagawa' in hinangan niya, hati niya, way kaw kiyamuhan. Way kaw kiyamuhan hadja. Repairun mu, wala' kaw kiyamuhan. Makajari repair. Bukun yadtu hati niya, wala' tiyayma' sin Allah Ta'ala. Sumagawa', wala' kita kiyamuhan sin kakahinangan. Masha Allah. Pagsabut-sabutan hadja, pagmaap-maapan hadja. Katu' ini yadtu. Hisiyu pa? Kamu sa pili tu. Yari. Bismillahirrahmanirrahim. Nasubu namu' katan pasal nasabbut mu pasal mahar. Ini ungsud. Unu baha' sarayaw-rayaw ungsud? Subay mataas atawa mababa' siya? Hati niya tiyu'-tiyu'. Kaduwa, hati niya support yadtu. Bang sawpama in hambuuk babai atawa usug yadtu, suratan nila upama magdakup sila. Ubus in di' katu' hukuman awn manga 10,000 atawa labi. Ubus di' mabaya' in mas niya bang di' makapangayu' manga 100,000, 200,000. Unu, in mas niya yadtu, di' da magdusa, mangayu' biya' yadtu, ubus na in sara' in mahar. Amu yadtu ya pangasubu namu'. Supaya mapinda kahalan yadtu. Ha tungud sin ungsud. In pagdihil ungsud, pardaakan sin Qur'an iban hadis. Sumagawa', wala' na fix, wala' na tutat, biya' diin taud. Way na tutat, biya' diin taud. Manjari in dayn ha kababaihan, magpangayu' mataas, bang pagkita' magtup iban sin pamilya piyangayuan. Unu in misal niya? Biya' sin ha Saudi. Ha Saudi, baba' niya in ungsud 500,000 riyal. Iban hambuuk building baba' niya, duwa ka andana atawa kan tū kapangkat. Iban duwa kotse atawa hambuuk kotse baba' niya. In manga yadtu, hati niya, di' yadtu mangi' ha Allahu Ta'ala in pagpangayu' nila, mag-atap iban sin family sin piyangayuan nila, sabab sibu'-sibu' sila dayahan. Sumagawa', bang awn mag-asawa kanila Pilipino, piyangayuan nila sin bihadtu, jadi manjari magdusa sila. Marayaw pabuntulan nila, ayaw na kamu mag-asawa kamu, di' niyu kagausan in pagkuwan namu'. Sa' bang mag-atap iban tu. Manjari bissarahun ta sin di' katu'. Di' katu', kitaun ta in hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Nagsabda in Rasulullah, laung niya, لا تغالوا في مهوركم. Ayaw kamu, laung niya, magpaharga' landu' sin mahal sin anak niyu. Ini yadtu Nabi mismu in mamichara. Damikkiyan namung in Nabi Muhammad hambuuk sa waktu laung niya, إن أطيب النساء عند الله هن أجملهن وجها وأقلهن مهرا. In salingkat-lingkat laung niya babai ha pangatud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in babai bukun da isab kiyabin ha dagbus mapampun tabiya', ampa di' siya mangayu' mahal mataud dayn ha usug amu in manga asawa kaniya. Na amu yadtu in basis ta. Walhasil in magpataud pangayu', in magpataud ungsud, hati niya, bukun na yan advice sin agama Islam. Hikaruwa pangasubu hi Tuan Ustaz Abdul Aziz. Pasalan sin di' katu', awn hati niya ini dan di' katu' magdapuk pag-iyanun, ha? Magbaguy. Unu laung niya in maghinang-hinang kaw aturan bang magbaguy subay iban budjang, 2000 atawa 15,000. Amuna sa yan in pag-iyanun al-qanun. Qanun. Hati niya, piyag-isul-isulan sin manga ahlul akal, bayang budiman ha lawm sin kawman, bang unu in hikarayaw, bang amu yadtu in piyag-isulan na sin ha lawm kawman, ampa kiyapagmupakatan na, wala' na biyan, wala' hati niya, nahinang na yadtu ijma', di' na kaw manjari di' magtaat didtu. Bang kaw di' magtaat didtu, mangayu' pa kaw labi, mahinang mu na yan maksiyat pa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sabab biya' sin sakaula-ula, di' kaw magtaat ha qanun, di' kaw magtaat ha aturan sin lawm kawman. Mahinang mu maksiyat pa Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ikatu na, Abdul Aziz. Ini tuwan pangasubu, sulat na ini. Mabaya' aku magdihil justification didtu para kalu-kalu ang kuwan. In mahar way natutat. Way natutat. Na, in pag-isun sin ha lawm kawman, subay bihadtu, ampa piyag-ijmaan na, tiyaun na sin katan-katan manusiya', mahinang na yadtu qanun. Magdihil kaw mahar, tanda' pagtaat mu ha Allah iban Rasul. Ubus, agarun mu in piyag-isunan sin kawman, tanda' sin pagtaat mu ha ulil amri. Bukun ka in parman sin Allah Ta'ala, أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Na in pagtaat mu ha Allah iban Rasul, magdihil kaw mahar, sabab sara' sin Allah iban sin Rasul, subay awn mahar, sa' way natutat. Na, tiyutat na sin manga tau kawman, bang bihadtu in labayan, bihadtu sadja, mahinang na yadtu qanun, mahinang na yadtu ulil amri, subay na kaw magtaat ha ulil amri. وأولي الأمر منكم. Amu yadtu in justification ku ha explanation ku ini. Magsukul tuwan, moderator. Tuwan. Ini aku. Pagsakat, pagpasa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum. Manjari man ini nasabbut ini pasal sin pagbagu. Daku pa. Manjari bihaun, matampal katu' katan. In pagdaku, bang dayahan tau dayahan marakup sin tau miskin, di' mabaya' tiyaunan bang di' makakadin kabayaan in diman niya. So, amu yadtu marayaw pasawahun. So, bilang aku vice mayor bihaun di ha Maluso, so, way pagka maghinang sara'. Hinangan sara'. Amun ayaw magbaluy, bisan siya dayahan, bisan siya kawasa, subay amun sara' sin Islam in agarun, amu yadtu in malanu' matampal ha katan manusiya' rakyat. Bukun hadja kasi Maluso, particularly Basilan, province wide. Reaction niya. Amu sa in karayawan niya, kita' mu ha, kamu ha Subangan, kami ha Subangan. Wala' ta kamu liyamud, kamu Maluso, lantangan kamu. Sa' kami ha Subangan, liyugan in manga tau naghihinang aturan. Di', biya' diin, biya' diin liyugan. Sa' hambuuk waktu na, nataksil ku sila. Naghinang sila aturan, in subul iban budjang bang magdakup, 25,000. Aha. Nagdakup bihan in anak sin manga tau taga Sin sibu'-sibu'. Oo, kawasa. Na maglaggu' atay sila, iyusal nila in pride nila. Laung sin dayn ha kausugan. Bisan pa laung niya 250,000, mahunit laung niya ha pikilan ku bang di' ku tiyaunun malami in anak ku. Bang di' ku sumbay'an sapi'. Na unu in natija sin yadtu? In natija sin yadtu, kumangi' yan tuud ha lawm kawman. Yaun na isab, awn na isab nagdakup tau, biya' katu' tau, kuwan, di' makagaus. Na sumilawak na isab in ina' sin babai, di' ku hipapatiyaun in anak ku bang di' ku sumbay'an sapi'. Kita' mu, bisan in anak hikuwan, siyumbay'an sapi', padahal magdakup da. Hangkan na manga ummat Islam, apabila awn na sara' nahinang, awn na aturan nahinang, ayaw na kaw magkita' miskin, dayahan, bangsa, way bangsa, subay na tuud amu agarun in sara' kiyapag-isunan, supaya na di' magkangi', supaya na di' hati niya magkapinda-pinda. Kaya yan. Na laung ku kanila, kamu na laung ku in maminda sin manga aturan bakas hinang niyu. Naghinang kamu. Awn ba laung ta hati niya, mahinang ba sin tuwan? In kita, di' kita manjari mahinang sin tuwan. Dihilan ta kamu misal, ngan sin tuwan, ha? Sawpama, butangun ta, mag-celebration Christmas. In mag-celebration Christmas, ha pangita' sin manga ulama, hati niya di' manjari lumamud in Muslim, pasalan, dugaing in pangannal nila, in pangannal nila tuud hi Isa Tuhan. Na bang kaw mag-attend, magdamud kanila, misan kaw way nagniyat, lumamud bisan niyat nila, makalapay kaw, hati niya mahinang nila kaw kuwan, makasupport kaw ha niyat nila. Makadihil kaw support ha niyat nila, in Isa Tuhan, anak sin Tuhan. Manjari butangun mu laung mu, in niyat ku, wala' da ba aku laung mu nagniyat pa hi Isa anak sin Tuhan. Himaten hadja aku para aku makainum soft drink. Himaten hadja aku laung niya, para aku laung niya makaulu-ulu na, mapapunta niya. Na, laung sin sara', huun na in niyat mu. Sumagawa', kakitaan kaw sin tau katantan. Timarbit pa pagkatayn sin tau katantan. Makajari na hati isab in mag-attend, bisan hi katuan yaun da. Bisan hi Bapa Imam yaun da. Bisan hi Bapa ex-vice mayor, ex-mayor, yaun da. Na, manjari, mahinang na kaw laung niya sin tuwan pa kangiyan. Sa' tiyap-tiyap na laung niya yaun sin sara'. Ayaw na kaw mag case to case basis. Subay mu na tuud apply-un. Biya' na sin manga tungud pagkuwan yadtu. Bisan pa kaw kawasa, taga Sin. Tiyap-tiyap amu na tuud in kiyapag-isunan sin kawman, way na pagsapi', way na paglami, ayaw mu na alami ha in anak mu para kaw di' mahinang sin tuwan, para di' magkangi' in manga aturan bakas hinang sin manga tau barakal. Amu yadtu tuwan in karayawan niya. Magsukul. Yan in sulat isab. Pangasubu ha tungud pagbahagi' sin kaanakan alta'. Kaya bang iyupama rin di in alta' biya' manga bulawan, iyupama niya, awn hangka kilo. Hati niya, pila ta in bahagi' kunu' sin usug, bang in anak niya ini lima. Hati niya tū in usug, duwa in babai. Na pila in bahagi' sin usug, pila isab in bahagi' sin babai. Tū in usug, duwa in babai. Abi atu ha dagbus niya hangka kilo laung ta na biya' bulawan. Bang di' na, pila-pila na alta', unu in bahagi' sin usug, unu in bahagi' sin babai. Bili-bili maksud. Hati niya bahagi' sin usug, bili in tubungan niya, bahagi' isab sin babai, hati niya bili isab in tubungan niya. Tū in usug, duwa in babai. Duwa in babai. Bahagi' in alta' mag-upat, divided by four. Divided by four. Na. In tū yadtu, hambuuk-hambuuk in ha tū usug. In hambuuk yadtu, pagtungaan sin duwa babai. وللذكر مثل حظ الأنثيين. وللذكر مثل حظ الأنثيين. Tū babai, duwa, tū usug, duwa babai, bahagi' in alta' mag-upat, in tū yadtu, hambuuk-hambuuk, in hambuuk, in tū usug, in hambuuk yadtu, piyagbahagian sin, hati niya duwa hambuuk, duwa babai, maagad in parman sin Allah Tabaraka wa Ta'ala, وللذكر مثل حظ الأنثيين. Correct. Biya' tu ilang hangka kilo yadtu, in tū usug, one fourth, one fourth sila. In one fourth hambuuk na yadtu, duwa babai na katan. In hangka kilo, bahagi' mag-upat. In three fourth, three fourth ha usug, one fourth sila. One fourth. In one fourth, pagbahagian sin duwa babai, one eighth, one eighth in hambuuk. One eighth, one eighth sila. Ito na, tuwan, ha? Ang tunggal na, amin ang asubu ini. Awn pa hambuuk ini, usug ta na ini isab. Mangga' da in nagsulat. Katuan unu in hukuman sin babai, pangasawaun di' mabaya'. Na sa' nalugus siya. Nalugus in maas niya. Na Bang isab in hukuman sin Yahud. Babai, laung ta na piyangasawa, piyangasawa sa' di' mabaya'. Malaingkan siya, nalukus na siya sin maas niya. Duwa in puntus, dungugun ta. Hikaisa puntus, bang budjang, maap ampun ta biya' ha manga kaanakan nagdurungug. Bang budjang way pa sila labay nikah sahih, manjari sila lugusun sin maas nila. Basta hadja in lumugus kanila wali. Ayaw hadja manga dayn ha ina'. Subay tuud wali. Wali tuud. Manjari sila lugusun. Buwat malaingkan, bang sila labay na nikah sahih, duun na kamu, bang pun ta biya', dituanan, nagpugit iban bana, duun na kabalu, na di' manjari. Bang sila di' na tuud mabaya', ayaw tuud sila lugusun bisan wali, di' sila manjari lugusun. Na, amu yadtu in manga puntus hati niya, makajari hinangun, manjari lugusun. Basta wali in lumugus, makajari basta budjang, sumagawa' bang bituanan atawa balu, bisan hati niya wali, di' na tuud sila manjari lugusun. Subay na kawaun dayn ha rida sin pangatayan nila. Biya' hadtu ha, bang budjang, manjari na siya lugusun sin ama'. Bang sawpama bituanan balu bihan, na awn sila kalimayan nila magdesisyon. Ha, biya' hadtu magdesisyon taniyu. Ilang na bituanan nila nagkilibihan, na hati niya pa desisyon taniyu sila. Ayaw taniyu lugusun in balu iban bituanan. Pagka lugusun nila minsan bituanan. Ya, na, hisiyu kamu sapa? Tuwan, biya' diin in, biya' sawpama bituanan na siya. Aw, kabalu. Bang sawpama awn usug mayan kaniya, ampa ku. Makajari siya magdesisyon na para niya, mindi na siya. Bahati as niya. Di'. Di'. Misan pa siya hati niya ini bituanan atawa balu, awn na maas niya mabaya' kaniya, subay siya magpahati hangkan sin respect, pag-addat. Sa' wayruun na right sin wali niya sumagga' ayaw. Way right sin wali sumagga' ayaw. Bang pagkita' in usug hati niya qualified. Pagkita' in usug mag-agama, bukun hikamudarat kaniya, wayruun right sin maas niya magiyan ayaw. Sa' di' sa manjari magpakawin in babai, decision niya, way panghati sin wali niya. Di' manjari. Tuwan, yari awn tinext kamu, pangasubu. In siya ini anak, wayruun siya nakatalus nag-school. Pasal sin di' karausan sin maas niya. So, in hinang niya, nag-usaha na hadja siya, in maksud tumabang siya ha maas niya. O, in pangasubu ri ha maas niya, unu in mahinang dusa sin maas niya. O. Wayruun siya nakatalus nag-school, pasal sin di' karausan sin maas niya. Na nag-usaha na hadja siya supaya siya makatabang. So, awn in pangasubu yadtu bang awn mahinang dusa sin maas niya kaniya. Wayruun mahinang sin maas niya dusa ha parkala' bihadtu. Bang in maas awn kaniya maglabi-labi, piyagtuud-tuuran niya, di' niya gastuhan in anak, paygay in paggastu ha anak wajib, in pagpatuntut ilmu' ha anak wajib. Bang niya piyagtuud-tuuran wala' niya hinang ampa labi-labihan in alta' niya, taga dusa in maas. Sumagawa', bang in maas wayruun sukup alta' niya, hipagpalanjut niya ha anak niya, wayruun dusa niya. Na in anak, sawpama siya magtarabahu, supaya awn hikatabang niya ha maas niya, amal dakula' sa lagu-lagu amal. Di' yadtu manjari, wayruun sara'. Wayruun sara' dayn ha Allah Tabaraka wa Ta'ala, ayaw mu tabanga in maas mu pagka wala' nila kaw tiyabang. Wayruun sara' dayn ha Allah Tabaraka wa Ta'ala, magdusa kaw maas, bang kaw humalal sadakka tabang sin anak mu pagka wala' mu sila tiyabang, wayruun sara' bihadtu. Kaingatan sin Allah Tabaraka wa Ta'ala in situation. Insya Allah, amu yadtu in sawab, amu yadtu in sambung ha manga pangasubu yadtu. Ano pa niya, pangasubu, pasal pangasawa. So, pangabaan tau masi dayahan. Ubus nagpangasawa siya ha miskin. Kiyasugatan siya makataas. Laung miskin pa siya magpataas. Di' niya akuhun. Hangkan kaya niya. Murad. Pangasawa in tau dayahan, atawa miskin. Siyugatan sin tau miskin, mataas, pagkarayahan niya siya. Laung na miskin pa siya magpataas. Way imak in tau dayahan. Unu in hukuman di' makawa' niya? Hati niya, way siya sumung. Pagka miskin na magpataas. Miskin na pa, hati niya, piyangayuan siya mataas. Oo. In parkala', bang amura yadtu in hangkan siya umatras pasalan pagka miskin in babai, ampa piyangayuan siya mataas. Wala' niya kiyahatihan bang siya magdihil ha piyangayu' sin miskin, mahukum sadaka salaggu'-laggu'. Mahukum sadaka salaggu'-laggu'. Na, bang niya tuud kiyahatihan mahukum sadaka salaggu'-laggu', bisan pa maglabi na agun dayn ha aturan sin mahar, di' na mag-amu in mahar iban sin standard atawa kan ini kuwan sin family, mahinang niya sadaka salaggu'-laggu'. Wayruun mangi' ha parkala' pagdihil ha manusiya' ini. Di' yadtu siya manjari umatras bang amura tuud in sala' niya pagka miskin ampa piyangayuan siya, hati niya ini salaggu'-laggu'. Okay, tuwan. Muna, na, biya' hati tapus niya, tuwan. Na, in malingkat yadtu, buran ta pa in urangan ta sin sīn. Supaya di' na duun duun ta tu mula. Biya' hati. Magkabuyanan na siya sin kanila. Sumagawa', bang aku, bang tungud kaku' personal na ini, pagka aku miskin da, ayaw ku na isab pangayuan hidayahan mataas. Palabihun dayn ha biya' kuwan ku yadtu. Didtu na aku mangayu' kaniya bang na kami taga aku, bang na hati na sila maghambug, didtu na aku kumuan. Sa' bang ha wala' pa sila naghambug, sarang-sarangun ku ra isab in magpangayu' kaniya. Bihan siya tau dayahan. Sa' bang siya pa, mapangayuan ku siya, padumihil siya, na ini yadtu mahinang niya sadaka bang maglabi na, dayn ha amu in ganta' sin, amu in magtup iban sin anak ku. Labi ini pa, isab alu pa abroad yadtu. Hati niya na, amin, nag-usaha in anak madtu. Biya' nagturang ha maas niya. Na pag-ubus niya, pag-usaha niya, nagkausaha siya mataud. Pag-ubus in baran niya, kalupahan niya. Limaas na sadja, wala' na siya nakabana' atawa nakaasawa. Pagtabang hadja sin kuwan yadtu. Na, very ini sa bilang hukuman niya. Biya' diin kunu', amu in yadtu, ha, nag-usaha. Okay. In pangannal ku, pagka kaw moderator, bukun pangasubu. Amu in follow up sila. Amu in nag-abroad. Hati niya, nag-usaha na sadja nag-abroad. Babai na, usug na. Sa', wala' nakaasawa, wala' nakabana'. Nag-usaha sadja didtu ha abroad. Na, biya' aku, sabi na, biya' laung ta na hal niya, so. Nagsisi na hati maas niya. Tiyabang bihan, in maas niya, pangalaman kani siya, wala' nakapagpamili. Hati niya, way siya nakaasawa, way siya, in maas niya, hadja siya. Ano ba in sabi niya, kuman niya, wala' ba kaniya? Way na siya nakaasawa, way na. Way na nakaasawa, way na. Sabab naman, in maas niya hadja pag-usahan. In maas niya hadja pag-usahan. Ano in kita? Kita, ha? Awn hadis sin Rasul, in pagtabattul, kita. In pagtabattul taggahan sin Islam. Laung sin sara' niya, لا رهبانية في الإسلام. Di' laung niya manjari in magrahbaniya ha Islam. In magrahbaniya, amu in mangaku sumandal di' mag-asawa, atawa mangaku sumandal di' magbana. Manjari, ha dalam bihadtu, bang siya sawpama maka-grantor ha baran niya, amu in di' siya makahinang haram, di' siya makahinang zina, di' siya pag-amahan sin Allahu Ta'ala misan siya mangaku di' mag-asawa atawa mangaku di' magbana. Amu yadtu in sababan sin Nabi hangkan mag-iyan, لا رهبانية في الإسلام, bang siya di' mag-asawa, di' siya magbana, supaya wayruun limbit malaingkan hinang maap ampun tabiya', way ag, in yadtu mangi' sara'. Subay kaw tuud mag-asawa, iban subay kaw tuud magbana. Sa' bang kaw makasandal na, mamuasa, sa' lugay bubuhi', wayruun mahinang mu pitna, laung sin Allahu Ta'ala, kamu in hatulun, kamu in dihilan sara'. Bang kamu makasandal di' makahinang mangi', wayruun da kaku' sin Allah. Hati niya makajari siya magtabattul bang di' siya lumanggal sara'. Ya. Sabab siya wala' siya tuud nakaasawa, wala' nakabana, pasal nag-usaha na siya. Na, sa' butang ka abroad siya, alam mo yung may dito, kanya sa Pilipino. Dari itu rasa siya tao. Way parkala', di' niya mahinang dusa. Bisan siya di' makaasawa, di' siya makabana, way, di' mahinang dusa. Bang dayn ha kabayaan niya, ampa di' da siya makarugtul sara'. Maray sa pa, tuwan, tambul in suratan. In maksud sin pag-usug yadtu, amu in di' siya makahinang tubu. Di' siya makahinang tubu'. Bukun da isab kita pag-amahan sin sara', bang kita di' mabaya' maghinang tubu'. Sa' iyalaw katu' ini, piyapag-atap iban sin napsu ta, amu in litsur ta. Bang kita isab di' tuud mabaya', ampa di' kita dumugtul sara', way parkala' niya. Yan na sin agi, way parkala' niya. In hiyalian hadja sin Rasul hangkan siya maghadis. Daghan sin Islam in magrahbaniya. Mangaku-mangaku di' mag-asawa, mangaku-ngaku di' magbana, ampa taga napsu bang siya da makalanggal. Bang di' da, way parkala'. Way parkala'. Adakala, nag-abroad yadtu, in siya ini hangkan way nakaasawa, naubus siya, piyara man in manga maas. Adakala, bihadtu. Na, bihadtu ka. Unu-unu niya na in sin niya, duun na ka piyagdihil ha maas, duun na ka piyondo niya. Asal di' siya tuud mabaya' mag-asawa, di' siya mabaya' magbana. Biya' na sin agi, wayruun mu ini ha sara' bang hadja siya di' makalanggal sara' sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Di' siya makapagzina. Oh, clear na. Ay, yari awn text, ha? Kahatihan yan sin kamatauran in katu'. Bang hisiyu in nangasubu ini. Salam, Pa Tuan. Pangasubu namu', unu makajari tiyaunun, duwa sadja sila babai iban usug, in timiyaun amun usug. Mahinang niya bana? Na. Siya. In basis nila, in basis sin tau makasubu, misan da laung niya hi Apu Adam kay Apu Hawa, way kumawin kanila. Sumagawa', dugaing in situation qabla shar'i, qabla, muna dayn ha kaum sin sara', iban awn na in sara'. In katan-katan kakahinang, bang ta aturun, langgal sara', maapun sin Allahu Ta'ala, pasalan sin way pa sara'. Di' sila kangānan maghinang langgal sara', sabab in paghinang nila yadtu, wala' pa, wayruun pa sara'. Na sumagawa', bang awn na sara', di' na kaw manjari maghinang-hinang bang langgal sara', bang awn na sara'. Di' na kaw manjari magnikah batil, salugay awn na sara'. Wayruun na hati niya taymaun sin Allah Ta'ala nikah batil, salugay awn na zahir. لا نكاح إلا بولي وشاهدي عدل. Di' na taymaun sin Allah Ta'ala in nikah, buat malaingkan subay na awn wali, iban awn duwa saksi' sakurang-kurang. Na in manga yadtu sara' na. Na, salugay awn na sara' ini, na di' na kaw manjari magkawin-kawin, isa-isa mu, iban sin babai. Bihan, awn na sara'. Ngānan na kaw mukhalifu shar'i, bang mu yadtu langgal. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Pangasubu ku ini, bang kita di' magdusa, balik ta mahakika in manga anak ta, bang mataud, balik ta nakakausa. Pangasubu, alhamdulillah, aw ku in sambung. Ini di' kita magdusa. Amu pa kaisab bang hat da kaibanan in di' ta maakika, in kaibanan maakika. Misan pa sa isab yadtu, wayruun maakika ta bisan hambuuk, pagga in parkala' yadtu sunnat muakkada laung sin kaibanan. Imam Shafi'i sunnah hadja yadtu muakkada, laung sin kaibanan imam hadja wajiba. Imam Hanafi, Imam Malik wajib bang kanila, Imam Shafi'i sunnah muakkada. Na, ha pamananaw sin Imam Shafi'i, bang wayruun tuud katu', di' kita makakaus, di' kita paparusuhun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ba? Bismillahirrahmanirrahim. Nalate ba aku tu kaina katuan. Nung sa ini abutan ku topic mu rin didtu, amu in hal sin amin. Di' kita manjari magpalipat manga kaanakan ta laung, manga kaanakan, bukun ta, biya' laung ta biya' manga Christian laung ta. Biya' tu. Manjari, ha tungud yadtu laung ta di' manjari, awn din ini katuan, nakaka' kita dara akun, bukun Muslim, Christian. Na manjari, biya' sin kuwan mu kaina, kalu laung niya manga habata'-habata' makapainum, manga bukun laung ta, ha, halal. Na dayn di ini laung ta manga, in nakatatu laung ta Christian, amu in mag-iinang laung ta sin kakaun ta. Na biya' diin ba tu, na in naghinang sin kakaun ta ini bukun laung ta Muslim, Christian. Biya' diin ba In hukuman niya, in pangasubu didtu, duwa point didtu, duwa. Ikaisa, ha tungud sin pagtugna'. Unu, manjari kita magpatugna' kanila, di' sila bisan maingat magbismillah. Di' sila bisan maingat sumalawat, biya' hādtu in. Hambuuk yadtu point. Ini yadtu, ha tungud sin parkala' yadtu, manjari kaw tugnaan sin amu in bukun Muslim, ha tugnaan sadja kaw. Tugnaan. Sumagawa', amu hadja didtu, ayaw hadja kaw isab maglidda' bang niya lamuran bukun halal kaymu. Amu yadtu in supaya jagahan. Amu yadtu in supaya jagahan. In manga Arab yadtu, in manga domestic helper nila, kamatauran Yahudi, kamatauran Nasrani. Hinduan nila hadja sin aturan. Sin aturan pagtugna, hinduan nila hadja. Sumagawa', na wayruun da isab yadtu makalamud didtu bukun halal, pagka sila ra in magdihil ini bihan, sila ra in magdihil napaka, sila in magbi ista, sila ra in magbi lamay, magbi sayul, magbi sin katan-katan amu in pajatu na kusina, sila ra hadja na, kita ra tau bay. Di' yadtu maunu, insya Allah tabaraka wa ta'ala. Sumagawa', kabalikan ta biya' salawat, subay ta na hadja papahinduan, ha asawa ta in manga bataan, subay sila magana magbismillah, magana sumalawat, supaya mahinang nila in manga. Sabab, taga barakat ba in manga pagkaun bang kabismillah in manga katan-katan. Biya' hādtu tuwan, insya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam. Jari mangasubu kami sin tungud kahalan sin pitra ba tuwan. Jari matarang in pitra hati tu sirip wajib ungsuran, buat malaingkan in bang ungsud awn masala atawa problema. Masaba' tuwan biya' diin in kahalan bang sawpama wayruun hikaraus ta magad sin tupungan sin pitra hangkagantang, in amun hangkatau. Jari bang awn anak ta manga lima, jari in karausan ta didtu, di' ta maapas in ha sara'. Pila-pila na in kabakan ta umungsud na hadja kita karna' Allah. Unu tuwan, masaba' in pitra iban di'? Yadtu in pangasubu ta tuwan. Duwa in labayan sin manusiya' paghinangun nila. Bang sila taga anak upat plus duwa sila mag-asawa, unum. Ampa in kagausan nila, in kagausan nila tungkagantang bugas, di' tuud sila makagaus labi dayn ha yadtu. Manjari in experience sin tau nakauna, duwa. Adakala diin-diin hadja in kiyaabutan sin tungkagantang amu na hadja yadtu in pitlaan. Adakala bahagi-bahagiun nila tunga'-tungaun gantang para sila makapitla katan. Manjari answer lang ta kaw. Hawnu didtu in kumugdan? In kumugdan didtu, pila-pila na hadja in taud nila abutan sin tungkagantang amu na hadja yadtu in magpitla. In kaibanan, lapayun da yadtu sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala sin di' kapitlaan. Ayaw hadja, bang mu pitlaan katan, sa' kada hambuuk dayn kanila, di' makaabut hangkagantang niya, di' yadtu taymaun sin Allahu Ta'ala pitla. Taymaun hadja sin Allahu Ta'ala sadakka. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pangasubu katuan, ito kung nasabbut makaina, unu na pagngān ha bata'. Oo. Kami ini, bukun na pangasubu, sumagawa' mangayu' kami ngān. Unu in marayaw pagngān ha bata', usug na katu' kan duwa. Oo. In ngān, muna-muna, bang usug da, muna-muna, ngān sin Allahu Ta'ala sumagawa' in sarat niya, subay hadja butangan Abdu. Manga Qadir, Abdul Qadir, ini tu bang usug. Jabbar, subay butangan Abdul Jabbar, Abdul. Hikaduwa ngān sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hikatu, ngān sin manga kanabi-nabihan nakauna dayn ha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kaupat, ngān sin manga sahaba al-kiram, ini yan tungud pa manga kausugan. Na sumagawa', bang ngān manga laung ta ngān manga Nasrani, ngān manga Yahudi, kahatihan mu na, unu in manga misalan niya, nakarihil na aku kaina misal, in manga yadtu bang awn dapat, ayaw na kita magdihil ngān. Ha ngān bihadtu. Ha anak ta isab babai, kumawa' kita dayn ha ngān sin manga sahabiya. Sahabiya. Amu in manga kasahabat-sahabatan bangsa babai. Ha timpu yadtu. Atawa ngān sin manga ini salihat. Ya maka da Asiya, bukun sila sahabiya, asawa sin Piraun, sa' hambuuk siya saliha. Maryam, bukun sahabiya, sa' ngān sin babai saliha, katan-katan na ngān babai saliha, hati niya babai, hati niya ini mag-agama, ha agama sin Allah Tabaraka wa Ta'ala, in yan manjari simurun ta hipagngān ta ha manga anak ta babai. Sa' manga ngān sin Nasraniya atawa manga Yahudiya, bang awn dapat hallian ta na yadtu. Hallian ta na. Manga ngān sin malaikat makajari, bisan na ributan Abdul. Manjari ta ngān in anak ta hi Jibril, manjari unu niya. Manjari ta ngān hi Mikail. Ayaw hadja bang hi Malikil Jabaniya, kalu-kalu. Ayaw hadja sa bang hi Malikil Jabaniya, kalu-kalu, kalu-kalu na niya. Ya. Kalu apa pangasubu nila yan. Nasabbut mu kaina minsan niya bagungan. Bagung, oo. Hati niya bagungan mu kami timbangan. Na biya' diin in babai bagungan. Bagungan, tuwan. Oh, asal da bata'-bata' pa yadtu. Bata'-bata' pa. Bang Imam Shafi'i, sunnat bisan da kuman hangkatiyu sadja kawaan. Sa' bang Imam Abu Hanifa, Imam Malik subay tuud yan bagungan. Biya' da sin pagbang kita didtu ha Makkah maghajji. Bang sin manga ay makayuan yadtu, subay tuud kita magbagung bang Imam Shafi'i. Bisan da kuman hati niya ini unu ba, kasirun hati niya, kahukuan sadja. Atawa bang ibarat mag-ayil, Imam Shafi'i, bisan da kuman tiyu-tiyu hadja in sapuhun, in kaibanan, subay tuud lataw. Na, amu yadtu in manga ibarat niya. Amu yadtu. Babai usug, subay tuud bagungan. Asal da, hati niya bata'-bata' pa man yadtu, bukun pa yadtu dakula', bukun pa yadtu sila marasa. Timbangun in buhuk niya. Guntingan na kayu rin kayu sa. Sa' mabuggat in sunnat, dakula' in pahala' niya bang ta bagungan. Amu yadtu in nahinang sin Rasulullah. Nahinang sin Rasul ha duwa apu' niya Hasan kay Husayn. Microphone, microphone. Awn pa kunu', tuwan. Nasabbut mu kaina amu in laung mu, amma di' mabahagi' anak iban maas. Amu in mabahagi' sadja bang nakamatuk in anak nag-ammal kiyuntrul sin maas. Na biya' diin da bang wala' kiyuntrul sin maas, ubus nakabatuk siya nag-ammal biya' yan. Biya' diin in kagi bang siya magbahagi' ha maas niya. Way, way, hati niya asal da yadtu di' mabahagi' in ammal. Amu pa kabahagian niya, amu pa mabahagi' niya in ammal niya. Bang in maas way da nagkuwan kaniya, nagpabuntul kaniya. Misan pa in maas magpatintul kaniya, magpabuntul kaniya, di' niya tuud mabahagi' in ammal niya kaniya iban ha maas niya. Sa' in kaagi biya' ini. Allahu Ta'ala in magdihil pahala' ha maas, bang pagkita', hangkan in anak, umingat mag-ibadat sabab dayn ha pagtuyu' sin maas, hinangan sin Allahu Ta'ala pahala' dugaing in maas yadtu pasalan sin pagdugtu' niya ha anak niya. Sa' bang in ammal sin anak niya yadtu, di' tuud yan mabahagi'. Di' tuud manjari bahagi' in ammal sin hambuuk tau, pa duwa tau atawa pa tū tau. Biya' yan. Mabaya' siya magpahampit ha maas, biya' manga pahala' na. Di' yadtu, masi Allahu Ta'ala in magdihil kaniya, di' tuud yadtu makayma', bat bahagiun in pahala' niya. Asal hinangan sin Allahu Ta'ala pahala' in maas niya special. Bukun na pahala' dayn ha ammal niya. Na bang manga bungang kahuy, na okay yan, mabahagi' yan. Hati niya, ama' yarindu yan, bahagiun ta. Sabab ikaw in magdihil kāku' similya na, in manga yadtu, sa' bang pahala', asal bihan, atas sin Allah, hinangan niya pahala' special in maas, sabab sin lugtu', ayaw hadja bang in ammal sin hambuuk tau di' mabahagi'. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. Nakabatuk sin baran niya, ini yadtu gift dayn ha Allahu Ta'ala, piyabatuk siya ha baran niya, bukun ha maas niya, na masi-masi. Wayruun pahala' sin maas. Wayruun pahala' sin maas. Dumuwaa siya ha maas niya. Duwaahan niya in maas. Biya' da isab Nabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, diyuwaahan niya in maas niya na Allahu a'lam, depende ha Allahu Ta'ala. Bang taymaun sin Allahu Ta'ala, bang di' sa, basta makajari kita, dumuwaa ha maas ta. Misan in maas ta, way nakatulung katu' pa marayaw. Wayruun ni, wayruun tagdahan sin duwaa. Ini pa tuwan sin sulat in pangasubu. Biya' diin in hukuman ha maas, lugusun niya babanahun in anak niya pa usug bukun nag-iibadat. In anak niya, amu in nag-iibadat. Atawa in babai nag-iibadat, sa' in usug, bukun nag-iibadat. Sa' lugu usug sin manga. Ya, katan in hawpu' niya, katan parkala' muwi' kaniya, dunya iban akhirat. Labi awla tuud bang parkala' akhirat, bang yadtu in babai in anak niya, mapainum na sin tabiya' duun pa tabiya' bukun halal, ya, dihilan na usaha bukun halal, sabab bukun mag-ibadat, way buga' ha Tuhan, tantu niya muwi' madtu pa wali. Muwi' pa wali in parakala'. Hatihan na tuud sin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ini magdusa in maas didtu atu, bang mabilong ka na niya, piun in marayaw. Sa', alhamdulillah. Kami ini na plat-plat kami kaina didtu ha tungud 19 yadtu. Ampa in kiyasakitan sin kuwan ku wayruun signal. Pagkita' way signal, di' para lumabay in hambuuk dayn ha gimba duwa motor. Diyaganan na madtu in tire ku pa Matalling ampa didtu na kami nagtagal. Alhamdulillah, uwi' kaina ini dayn ha pagleksuran ha Tabu. Hangkan sa kuliah tuud, uwi' dayn ha pagleksuran ha Tabu. Pagdum ini puas tarawih didtu isab kan Haji Panter. Ha compound niya, suku' kaku' isab. Ha lawm sin adlaw ini tu kuwan in lecture sa. Alhamdulillah, pagmaap-maapan bisan bukun biya' mahantap na in kuwan, na bihadtu laun, iban. Bismillah, katu' itu, ano. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa tuwan pagmaap kaw, biya' nakahuli ini. Sa', very important tuud ini. Pahati kamu kasi in biya' manga kaibanan in kamu biya' yan, bang awn anak namu' biya' yan, tinabagu pa, mag-celebrate birthday. Na unu yadtu, jari sin sara' atawa di'? Manga meaningful kuwan ini. In birthday pag-iyanun, amuna in maglami-lami kaw ha adlaw kiyapag-anak ha anak mu, mag-birthday. Bang ha adlaw kiyapag-anak, manjari, pasal sunnat sa yadtu sin agama Islam. Atawa, bang wayruun ha kagausan ha adlaw kiyapag-anak, bisan adlaw hikapitu, adlaw hika-14, adlaw pa hika-11. Sumagawa', bang laung ta, ku'lu-ku'lu masa, kahaba'-kahaba' laung ta, abutan in adlaw kiyapag-anak kaniya, date niya, mag-celebrate kita hangkan sin birthday, in yadtu, di' yadtu matayma' sin agama Islam. Di' matayma' sin agama Islam. Sabab in paghinang bihadtu, kiyawa' dayn ha manga Majusi bangsa Persia. Ubus singurun sin manga Christian ha Palestine. Ubus singurun na isab sin manga kaibanan Muslim ha manga hula'-hula' kaibanan Egypt iban Iraq. Sakali ini, waktu nag-develop in panghati sin agama Islam, unu kaw ini, di' hati yadtu makajari, pagga simingud kita ha manga parkala' bukun Muslim atawa bukun Rasul in magpaawn. Manjari amu yadtu in hika-answer ku kaniyu, na subay taniyu praktisun in mag-celebrate ha birthday yan, di' na yan, bukun na yan, hati niya, ini advice sin agama Islam, buat malaingkan singud yan dayn ha manga community, dugaing dayn ha agama Islam. Yadtu na in amu in katan, tibugtug na in waktu taniyu. Amu in nag-text, bihaun last na yadtu. Baytaan sadja, balik na kunsum na, iyabutan na kita in waktu. Same by the bell kitaniyu. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم ربنا لا تدع لنا على وجه الأرض ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسرا إلا يسرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا جهلا إلا علمته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حراما إلا حللته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة التي لك فيها رضا ولنا فيها منفعة وسلامة إلا قضيتها لنا يا رب العالمين. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.